Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyatihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wal awliya wa syuhada wa salihin, khususan lil imami qutbil maqami sultanil awliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa ila ruhi qutbil ahwali Sayyidil Imami Abi Yazid Al-Bastami wa ila ruhi qutbil ulumi Sayyidil Imami Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim Samman Al-Madani, Sayyidi Syekh Muhammad Rashid bin Abdullah Al-Banjari, Sayyidi wa Mursyidi wa Murabbir Ruhi Sayyidi Syekh Muhammad Sayyid Abdullah Hasan, arwahi jami'i masyayikhina wa masyayikhi man Allah al-karim yataghashshahum birrahmah wal maghfirah wa yu'li darajatihim bil jannah, yu'idu alaina wa ala ahli baitina wa auladina wa zurriyatina min barakatihim wa min barakati ulumihim wa asrarihim wa anwarihim wa ma'arifihim wa karamatihim bi sirrin nabi wa alin nabi, lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Amin. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Puji dan syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah, inayah, serta riayahnya, kita dapat berkumpul kembali dalam ruangan langgar yang mulia ini dengan satu tujuan dan niat yang sama, yaitu melaksanakan sembahyang fardu subuh berjamaah, kemudian menambah ilmu pengetahuan agama lewat pengajian kuliah ba'da subuh yang selanjutnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kembali kepada kita, agar kita dapat mengamalkan apa yang kita kaji pada subuh ini. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, pada hari ini kita memasuki dan menjalani hari yang ke-13 daripada Ramadan yang diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita menjalani fase yang kedua daripada tiga fase yang ada di Ramadan, yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa awsatuhu maghfirah." Pertengahan Ramadan adalah limpahan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin rahimakumullah. Marilah dalam suasana ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini kita menyambung kajian kita tentang perkawinan atau proses perkawinan Nabiullah Adam alaihissalatu wassalam dengan Ibunda Hawa. yang lewat bahwa Nabiullah Adam alaihissalam dalam kegelisahan, dalam kesunyian, dan merindukan seorang yang menemani dalam keseharian beliau, seseorang yang jenisnya sama, yaitu manusia, bukan berupa malaikat dan yang lain-lainnya. Wa kana jalisan faghasyiyahu nu'as. Suatu hari Nabiullah Adam alaihissalam di dalam surga duduk santai-santai, rileks. Ada kejadian yang aneh di saat duduk, faghasyiyahu nu'as. Tidak terasa Nabiullah Adam alaihissalam mengantuk. Mengantuk. Apakah karena udaranya nyaman? Apakah karena suasananya memang membawa orang mengantuk? Itu wallahu a'lam. Nang jelas surga itu tempat kenikmatan, kadada hal-hal yang secara materi, secara fisik yang menyakitkan. Karena ada banyak yang membuat manusia ini bisa teguringan, bisa terlena. Mungkin bahasa kita ada sebuah contoh, sebuah filosofi kehidupan. Suatu hari, warik bergoyang-goyang di atas pohon nyiur. Ngaran warik tu kan asik kalo lah. Oh, beayun-ayun di pohon nyiur. Lalu ada beberapa angin. Beberapa angin dengan gagahnya menampakkan kehebatan mereka masing-masing. Ada yang pertama adalah angin ribut. Ya taruhlah, mungkin apa angin tornado, apa nang jelas badai lah. Ujar badai tu, warik tu mendapatku setumat gin gugur. Kada batahan. Kenapa asik? Kan pohon nyiur itu mun dilihat pina intil aja kalo tuh, oh, melambai-lambai di pohon nyiur tuh. Ujar nang kedua adalah angin topan. Ujar angin topan, silahkan. Kalau ikam mampu, memang mudah menggugurakan warik nang baayun-ayun di pohon nyiur itu, silahkan. Ada lagi satu angin, yaitu angin sepoi-sepoi. Angin topan, angin tornado nang berhembus ini menampakkan kekuatannya untuk menggugurkan warik nang sedang berayun di daun nyiur. Buh. Gugur kah warik? Kada. Malah warik semakin bisit. Betampur pulang. Sing darasan. Bus. Gugur kah warik? Kada. Pada akhirnya angin tornado ini menyerah. Ternyata aku salah duga. Aku lihat warik itu kayaknya kada kuat. Ternyata dia sanggup menahan tiupan anginku yang sangat deras ini. Kalahlah angin tornado. Maju angin topan, angin yang sangat deras, angin ribut. Bah, ujar angin ribut, kena gugurakannya. Kena gugurakan. Mulailah angin ribut, angin topan ini menghembuskan anginnya untuk menjatuhkan warik nang sedang berayun di pelapah nyiur. Ya, di hujung-hujung itu. Maka mulailah angin deras itu ingin menjatuhkan warik. Bus. Gugur wariknya? Kada. Kada gugur. Berhembus lagi anginnya, bus, kada gugur. Kiri, kanan, muka, belakang, kada gugur. Akhirnya apa? Angin topan menyerah. Tinggallah angin sepoi-sepoi. Angin sepoi-sepoi. Ujar angin, mudahan ai aku nang pina lemah lembut dan apa nini gugur. Nah, mulailah angin sepoi-sepoi ini maanu warik. Lah, akhirnya apa? Warik kada bapisit, malah mangantuk. Warik ngantuk. Tarus diulih angin nang sepoi-sepoi ini, semakin mangantuk warik. Han kaya kita jua kalo lah. Munnya anginnya pina nang kada nyaman tu taguringan deh. Akhirnya apa? Warik gugur, taguringan. Han, kada dapat nang kuat, nang daras ni kada. Ha, ternyata warik itu gugur bukan karena angin topan, bukan karena angin yang sangat deras, dia gugur karena angin sepoi-sepoi. Inilah kata orang filosof kehidupan, hati-hati dengan angin sepoi-sepoi. Hati-hati. Kadang-kadang hidup kita ini terlena, dibuai. Terlena apa? Terlena dengan kemewahan. Terlena dengan pujian orang lain. Terlena dengan hormatan orang lain. Terlena dengan sanjungan orang. Terlena dengan segala fasilitas kemewahan hidup. Padahal itu membahayakan dirinya sendiri. Orang kalau kada bisa dengan sanjungan manusia, orang kalau kada bisa dengan pujian manusia, orang kalau kada bisa dengan penghormatan manusia, orang kalau kada bisa dengan jabatan yang mulia, dia akan jatuh sendirinya, bukan karena orang lain. Orang banyak lulus selamat karena hidup keras. Orang banyak hidup tetap lurus di jalan Allah walaupun susah, tapi orang banyak terlena ketika dia mendapatkan kenikmatan, kehormatan, dan sebagainya. Terlena. Makanya hati-hati kalau sudah orang nang pina lembut, pina apa nih, hati-hati jua. Kalau pina anu, kalau pina terlena, terlena. Biasanya orang menipu tuh kaya itu tuh. Akhirnya ujung-ujungnya ada ditipunya. Kenapa? Kita terlena dengan apa? Buaian-buaian angin sepoi. Nang jelas, angin-angin sepoi bisa menidurkan seseorang, bisa menghipnotis seseorang. Mungkin kalau ulun memahami Nabi Adam begini, asik duduk di bangku, kenapa angin berhembus sepoi-sepoi di dalam surga, Adam mengantuk. Batahan mengantuk, munnya anginnya lembut, nyaman banget. Kita di pinggir pantai, di bawah pohon, ke uma anginnya lembut, ngantuk. Ngantuk. Nah, di saat tidurnya Nabi Adam itu, antara bangun dan guring, iza amarallahu subhanahu wa ta'ala Jibril alaihi salam bi ayyukhrija dhal'an min janibihil aisari. Allah subhanahu wa ta'ala menyuruh Jibril agar tulang rusuk Adam yang di kiri dicabut. Dan dipesani oleh Allah, walam yata'allam minhu Adam alaihi salatu wassalam, wa khalaqallahu subhanahu wa ta'ala minha Hawa, wa kulla malahah wa jamal wa hasan wa zirafah yakunu ila yaumil qiyamah. Ujar Allah, Adam, cabutlah tulang rusuk Hawa. Jibril, cabutlah tulang rusuk Adam di sebelah kiri. Makanya laki-laki lawan bini-bini itu tulang rusuknya kada sama. Tulang rusuk nih kan nang kaya ini nih, tulang rusuk nih sampai ke bawah nih tulang rusuk. Nih. Tulang-tulang dian kita nih ada. Lalu tulang rusuk nang di sini nang diambil nih. Kada panjang kada. Nah, tulang rusuk itu, tulang rusuk itu kalau laki-laki itu jumlahnya ganjil, 17. 17. Kemudian kalau bini-bini jumlahnya ganap, 18. Kenapa laki-laki itu ganjil? Karena diambil di sini. Makanya kada ngalih kalau membedakan mana laki, mana bini. Kalau alat kelamin mungkin wayah ini orang bisa berubah, bisa diubah, macam-macam aja kecanggihan teknologi, kawa haja diubahnya. Tapi dua hal nang kada kawa dirubah. Satu, tangkok ini, nang ini tekok ini kada bisa diubah. Bila bini-bini, tekoknya ini kadada, tekok kerongkongan ini kadada. Yang kedua adalah nih tulang rusuk di sebelah kiri, di sebelah kiri. Nah, bila inya ini kurang, tuh nih tengkoknya ini timbul, laki-laki itu nang putungannya nang kaya apakah manusianya, nang persis kah kaya bini-bini, tatap laki-laki. Kita ni pian mun melihat penampilan paling mudah tertipu antara laki-laki bini-bini ini, informasinya adalah mun kita ke Thailand, Bangkok. Bangkok, Thailand itu negara nang terkenal dengan warianya. Paling banyak bancir tuh di sana. Dan kalah, laki-laki itu kalah bungas dapat bini-bini. Potongannya persis bini-bini. Pokoknya bini-bini itu mah. Hah? Alatnya bisa haja dibuanginya nih tuh, digantinya lawan barang aja, lawan apa barabai kah? Kawa aja digantinya. Karena kecanggihan teknologi. Tapi mun tulang rusuk ini kada kawa, biar tengkok ini kada kawa. Itu ciri fisik nyata perbedaan antara laki-laki, bini-bini. Mun masalah potongan kalah, pian. Di Bangkok, Thailand itu kalah laki-laki. Bini-bini itu bungas bancir. Persis banget bini-bini. Nah, hadirin rahimakumullah. Ini dalam kitab Makarimul Akhlak diceritakan, dari tulang rusuk laki-laki Adam inilah Hawa tercipta. Itu bukan hanya Adam. Itu bukan hanya Adam. Itu berlaku kepada setiap laki-laki. Setiap laki-laki pasti kurang. Makanya dijelaskan bahwa di mana tulang rusuk ini diambil untuk siapa, maka itulah jodohnya. Itu jodohnya. Ini untuk si A, ini untuk si A, untuk si A. Ya mungkin mun orang bini banyak, berarti tulang rusuknya ini kada kisahnya, berarti banyak untuk si A berbagi-bagi tuh. Pian percayalah, ada dalam dunia Islam ini orang kawin dengan 1000 bini-bini. Masya Allah, julun. Orang kita, orang alim, salah satu gurunya, gurunya Imam Bukhari bernama Amrin Al-Bahili. Amr Al-Bahili itu gurunya Imam Bukhari. Sidin pernah kawin, jumlah bini-bini nang sidin kawin itu 1000 orang. Kada ngerti ulun mun 1000 orang tuh. Jakanya umur 50 tahun, setahun berapa ikung itu tuh? Kan nang dibulih kumpul tuh kan ampat. Iya kan? Dibulih kumpul ampat. Mun 1000 bini jumlahnya beumur 60 tahun. Kira-kira pabila-bila kawinnya itu tuh. Itu ulama. Kita mengenal anak Sayyidina Ali yang bernama Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam sebuah kitab menjelaskan, Hasan bin Ali itu jumlah bini sidin lebih daripada 200. Lebih daripada 200. Nah, mungkin ini tulang rusuk ini bagi-bagi ini ke situ dicabut, ke situ, ke situ, ke situ. Kenapa? Karena dari tulang rusuk lah ini untuk sampukannya. Mun inya kada rasuk, kada mau takawin. Lain tulang rusuknya, lain rarasukannya kada mau takawin. Bila mau takawin tu iya rarasukan lepas. Jadi bahasanya laki-laki nang bujang ini kada mencari ampun orang, kada, memang mencari tulang rusuknya. Adapun bini-bini menunggu tulang rusuk diriku ini dari tulang rusuk siapa, silahkan ambil. Cuman kada tahu siapa. Itu kan itu dalam dunia penciptaan. Hadirin rahimakumullah. Kenapa Adam dicabut tulang rusuknya? Dua hal. Yang pertama, jangan merasa sakit. Yang kedua, dengan lembut. Yang kedua di bawah. Adam itu, di Adam itu dari tulang rusuknya tercipta perempuan. Adam diambil tulang rusuknya, tidak merasa sakit, dan tulang rusuk itu berada di bawah hati, maka lahirlah dua hal. Lahirlah dua hal. Satu, karena itulah, karena Adam di saat dicabut tulang rusuk itu kada merasa sakit, maka timbullah laki-laki itu cinta dan sayang lawan perempuan. Jakanya Adam dicabut merasa sakit, maka Adam sampai diri kita laki-laki kadada sedikit pun merasa cinta dan sayang kepada perempuan. Yang kedua, posisi tulang rusuknya ini di bawah. Artinya apa? Artinya, bini-bini itu berasal dari tulang rusuk laki-laki dan bini-bini itu di bawah laki-laki. Jangan sampai maatasi laki-laki. Bini-bini itu di bawah laki-laki. Bini-bini itu di bawah di apa bahasanya itu tadi? Pintu surganya bini-bini itu adalah laki-laki. Makanya bini-bini kada ngalih sebenarnya handak masuk surga. Kada ngalih. Bini-bini perlukah tahajud? Perlu. Perlukah sembahyang duha? Perlu. Nang lebih perlu itu adalah kaya apa dia taat supaya lakinya ridho. Karena Rasulullah bersabda, "Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin." Siapapun perempuan yang meninggal dunia dan suaminya ridho, suaminya ridho, kadada rasa sangkal dalam hidupnya lawan bininya, ataupun pernah merasa sangkal tapi berikut dia meridhai kepada istrinya, maka silakan masuk surga dari pintu manapun yang dia inginkan. Surganya istri ada di suami. Walaupun bini-bini itu di bawah laki-laki, walaupun bini-bini itu surganya, pintunya adalah laki-laki. Namun jangan lupa, laki-laki itu tulang rusuknya diambil di bawah hati. Artinya, laki-laki memperlakukan bini-bini, khususnya istrinya, adalah dengan hati, bukan dengan hawa nafsu dan keikuan. Inilah nang kadang-kadang kita salah. Kita ini kadang-kadang membawa hadis Nabi dengan salah paham. Kadang-kadang laki-laki ini baucap, "Ikam mun aku kada meridhai, kada masuk surga." Laki-laki itu kan kaya itu tuh. "Ikam wajib taat lawan laki. Nang kaya apapun ibadahmu, kalau munnya laki kada senang, ya kada diterima Allah Ta'ala jua." Kadang-kadang laki-laki membawa kalimat-kalimat nang kaya itu hanya ingin menekan istrinya. Padahal bukan nang kaya itu laki-laki. Hendaklah laki-laki itu memperlakukan istrinya sesuai dengan kudratnya. Benar bini-bini di bawah laki-laki. Benar tulang rusuknya yang di bawah diambil, tetapi posisinya tulang rusuknya diambil di bawah hati, bukan di bawah kaki. Kalau di bawah kaki, silahkan diinjak. Tapi kalau di bawah hati, perlakukanlah istri itu dengan hati. Bukan dengan nafsu, bukan dengan ego. Akhirnya Nabi mengatakan, "Khairukum khairukum li ahlihi." Orang yang paling baik dari kalian, apa orang nang alim, ulama? Mungkin iya, hebat. Tapi kata Nabi, orang alim beisi anak, beisi bini. Orang ulama beisi anak, beisi bini. Dan seterusnya. Kata Rasulullah, "Khairukum khairukum li ahli." Sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik terhadap istrinya. Orang biar alim nang kaya apa haja, tapi kalau tidak baik memperlakukan istrinya, itu orang alim tidak baik. Kenapa? Dia memperlakukan istrinya bukan dengan hati, tapi dengan nafsu. Lakukanlah perempuan, perlakukanlah perempuan dengan hati, bukan dengan kaki, bukan dengan nafsu. Karena inilah pulang sebuah perkataan ulama, sunnatullah, banyak terjadi. Kenapa orang wali, orang saleh, bininya wani lawan laki? Itu kebanyakan, pian jangan bingung. Banyak orang ni wali. Pian kada ngalih-ngalih, biar mun kita ucap orang-orang nang kita terkenal wali, dulu si pulan wali, ternyata bininya wani lawan laki. Ditelantarakan oleh laki. Ini ditelantarakan oleh laki. Kada diurusi, ditelantarakan oleh bininya. Kada diurusi bininya. Itu sunnatullah. Kenapa? Itulah salah satu ujian orang wali itu. Bahkan ada orang wali diangkat Allah kewaliannya karena kesabaran dia menghadapi istrinya. Kan bahasa kita nih, umpama si pulan wali, tapi kenapa bininya, inya nih kada diperhatiakan, kada oleh bininya nih. Si wali ini nih, kada, pokoknya kada dihargai, kada dihormati, kada dilayani oleh istrinya. Orang-orang lain menghormati lakinya. Kok kenapa kayak ini? Inilah rahasia Allah. Lakinya pernahlah sarik? Kada. Semakin dia sabar kepada, dengan perilaku istrinya ini, maka semakin meningkat kewaliannya. Jadi istrinya ini adalah ladang untuk meningkatkan kewaliannya. Cuma kita aja nang bingung melihat, kenapa bini wali wani lawan laki, kenapa ini wani lawan laki. Kada. Itu banyak orang wali, bininya diberi oleh Allah Ta'ala wani lawan lakinya, namun tetap lakinya sabar. Nah, dengan meningkat kesabaran dan sebagainya, oleh Allah derajat kewalian wali ini lebih dinaikkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada sanggup kita nang kaya itu. Kada sanggup. Nah, makanya kita belum sanggup jua lagi jadi wali. Jangan dikira pian, pian mun berdoa, "Ya Allah, jadiakan ulun walimu," dikira nyaman jadi wali lah. Usih kada dihirani bini. Han, kada dilayani bini. Orang wali cobaannya kaya itu dulu. Tapi inya kada pernah kecewa. Tapi inya kada pernah sakit hati. Tetap ridha kepada istri. Namun kena akhirnya apa? Akhirnya bininya pun tuh taubat, menyesal, akhirnya bagus kembali. Tapi kada lawas nih walinya mati tuh. Bila sudah bagus nih, kada lawas mati tuh lah. Hadirin rahimakumullah. Lalu Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam, setelah diambil tulang rusuknya, Allah Subhanahu wa Ta'ala bermodal tulang rusuk ini bahannya, terciptalah Hawa. Hawa tercipta. Adam masih guring. Hawanya wa ajlasaha ala kursiyyin min zahabin. Duduk di higa Adam. Di kursi, kursinya terbikin daripada emas. Adam masih guring. Summa aiqaza Adam alaihi salatu wassalam wa arada alaihi fanadaha, Adam man anta. Adam terbangun. Begitu bangun, melihat bibinian bungas. Maka ini nang dicari. Umai ya Allah. Adam betakun dulu, man anti? Engkau siapa? Waliman anti? Engkau ini untuk siapa? Dijawab oleh Hawa, khalaqani Allahu subhanahu wa ta'ala li ajlika. Ulun ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari diri engkau dan untuk sampian. Mendengar Adam nang kaya itu, bah, bini-bini baucap kaya itu, terangsang ai laki-lakinya ini nih. Adam summa i'tini, qalat bal anta, wa qama Adam. Anu, ujar Adam, ke sini ikam, ke sini ikam. Ada, ujar Hawa, ada, pian maka am nang ke sini. Wah, harga diri bini-bini nih. Ya lah, bini-bini. Padahal dari laki-laki ini nih disuruh oleh Adam, mun ikam, ujar Adam, diciptakan Allah untukku, ayo ke sini ikam. Ayo beparak ke sini. Ujar Hawa, kada, pian maka am nang mendatangi ulun. Kadada sejarahnya bini-bini nang mendatangi laki-laki, tebalik banar ai dunia. Ujar bini-bini. Tapi wayahini zamannya canggih. Canggih lagi, tebaliknya canggih wayahini. Jangan nang satangah pal, labih pada 20 pal bini-bini itu hakun mendatangi, buktinya banyak. Kan banyak. Banyak tuh contoh. Ni ulun nih, pengalaman ulun lah. Ulun kada nyambat orangnya. Datang ke rumah ulun bakisah, berkeluh kesah, napa anak ulun guru ai lari mendatangi lelakian, patuhnya di media sosial. Han, hati-hati pian, patuhnya di media sosial aja. Kada tahu kada balangnya orangnya, disuruh oleh lelakian yang datangi, hakun. Hakun kan? Maka tahu kada orangnya, andaknya tahu kada nang bubujurannya mendatangi. Ya Allah ya Karim. Kawa jangan tuh lah, jangan banget tuh. Hawa aja betingkah dulu. Hawa ni betingkah. Ujar Hawa, pian maka am nang mendatangi ulun. Faqama Adam. Adam napa ada lakas berdiri. Wa zahaba ilaiha, langsung mendatangi kepada Hawa. Famin zalikal waqti jaratil adat bizihabir rijal ilal mar'ah. Nah, Adam mangapung lawan Hawa. Parak sudah handak menjapai, bukah Adam, Hawa bukah. Nah, lalu inilah menjadi sebuah adat. Adatnya napa? Ingatakan nang badatang tu lalakian, bukan bibinian. Kan kita di kampung kalau nang badatang tu lakian kah binian kah? Lalakian nang badatang, Adam nang mendatangi. Di sinilah bukah Hawa didatangi. Bukah, ya Allah. Dalam satu riwayat, tawakan oleh malaikat Adam nih, Hawa ni jua terlalu betingkah, padahal handak bujur ai jua. Jual mahal banget. Oh, bukah. Tawakan oleh malaikat. Ditawaakan oleh malaikat. Ni Adam ni aneh. Adam ni aneh. Dicipta, Hawa itu diciptakan dari tulang rusuknya. Kenapa seorang nang mengapung? Itu kan aneh. Kenapa seorang nang mengapung? Nah, di situlah ada yang disebut musammayat. Memang kajian-kajian nama, termasuk nama roh nang ngetren wayahini, kisah nama roh, kada ngalih kada pian. Setiap benda tu pasti ada ngarannya, kada ngalih-ngalih kan. Setiap benda tuh pasti ada ngarannya. Tungau nang halus tuh ada ngarannya. Ya kan, ada ngarannya itu aja. Cuma ini bahasanya, bahasa orang sekarang, kajian nang terlalu membuka rahasia. Kan ada kali kita mendengar lah, orang kajian wahini mendengar ini ismu ruh jar, ngaran roh tu napa jar. Jangan, kada usah mengaji ngaran roh, ngaji tulang rusuk nih aja nah. Ini tulang rusuk nih ada ngarannya nih. Ada ngarannya nih. Kada usah ngaji roh itu. Maksud ulun itu bagian daripada rahasia-rahasia nang kada seharusnya dibuka di khalayak ramai. Kada seharusnya. Jangan itu, ini aja kada boleh dibuka. Ulun aja pian mencari ngaran tulang rusuk nih ke situ kemari, berapa ikung guru kada mau buka. Akhirnya napa? Disuruh sidin cari kitabnya benar ya, kuunjuki kitab ke sidin ikam lah. Nah kitabnya. Nah, tadapat ulun lawan murid Guru Zainal Anang Ilmi, orangnya begana di rumah aja. Imbah tahu ngaran tulang rusuk ngini, ngaran tulang rusuk nih. Dah baranai lagi Adam timbul hawa nang baparak. Nah ini bahaya pian mun lalakian dapat ilmu nang ini babahaya pian. Bahaya. Sama aja nya pian menarik, wara menarik nih, ini mun ulun nih lah bisa nang kaya itu tuh, tahu pian caranya dan sebagainya, kada padahal kada ngapung itu tuh. Kenapa? Inya maambil, membulikakan ke sini aja, membulikakan ke diri, ke dirinya. Pasti menyatu ke sini nah, mun disatuakannya. Han, ada ulun pian betamuan, ulun kada nyambat kampungnya, kena ngalih. Nang jelas kada orang Barabai, beisi bini 60. Ampat rukun tarus, rukun tarus, kada pernah bakalahian. Cuma bilanya rasa kada cocok, lapas sidin, ampat tatinggal. Ampat ni kada suah kalahi. Sugih kah orangnya? Kada, mana tuha. Tuha, mana kada sugih, mana tuha, bini anum-anum. Wah, culun ni kada lain nih kajian nih, hebat ini kajian nih. Oh, ulun gamati biar. Ulun gamati, cucuk dah mati ini kajian. Jah kajian sih kada ngalih kada sebuting, tulang rusuk tuh pang kajiannya. Kajiannya cuma tulang rusuk. Nang kaya apa sih, nang lima kah, nang tujuh kah, nang berapa kah, pastinya satu. Karena ini jadi satu di dalam tulang rusuk ini, kada mau kada kalahi. Nah ini bahaya lah. Cuma ulun yakin nih banyak nang kada tahu, bisa ya Tuan Guru kah, banyak nang kada tahu. Jadi ibarat becari pian kada dapat jua tuh. Insya Allah kada dapat jua. Akhirnya ulun ngisahakan aja, munnya dapat tuh syukur aja jua. Syukur ibarat dapat, jangan digunakan sembarangan, bahaya. Bahaya. Ulun jujur aja, ulun tahu tapi kada pernah menggunakan. Kada pernah menggunakan jua. Kada napa-napa jua. Bahasa cuman tahu aja, tahu bahwasanya oh ternyata kisahnya emang kayak ini. Jadi kada bingung, maksud ulun kada bingung, tulang rusuk ini aja ada ngarannya, apalagi roh. Roh itu banda, banda kada? Malah hidup, hidupnya sebelum 5000 tahun, sebelum jasad ini ada. Maka pasti ada roh itu ngarannya. Cuma itu rahasia Allah, itu aja, itu rahasia Allah. Nah, rahasia Allah mungkin bisa dibuka oleh Allah kepada orang nang dikehendaki oleh Allah. Hadirin rahimakumullah. Setelah itu, begitu Hawa, alang-alang ulun lah. Begitu Hawa parak sudah, Adam handak menjapai. Fa arada Adam ayyamudda yadahu, Adam handak menjapai lawan Hawa. Saat itulah, "Ya Adam, amsik." Ujar malaikat, "Adam, jangan. Mah ya Adam, hatta tuaddi mahraha." Jangan Adam, ikam nikah dulu. Jangan asal nyapai-nyapai dulu. Bujurai ikam sudah di dalam gangganganmu Hawa tu. Jangan. Engkau lakukan pernikahan dulu. Nah, di situlah Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada seluruh penghuni surga agar memperhiasi surga. Inilah kisahnya orang kawin tu baperhiasan. Dah, Adam kawinakan lawan Hawa, hiasi surga. Dihiasilah surga sedemikian rupa. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala amaral malaikati samawat bi ayyajtami'u tahta syajarati tuba. Allah menyuruh malaikat, seluruh malaikat berkumpul di bawah pohon. Pohon itu bernama Tuba. Summa asnallah, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memuji dirinya sendiri dan Allah mengawinkan Adam alaihi salatu wassalam. Allah mengawinakan Adam alaihi salatu wassalam dengan maharnya salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jujurannya nang mangawinakan Allah, jujurannya tu salawat, salawat Adam ngarannya, yaitu salawatnya sallallahu ala Muhammad. Maka salawat sallallahu ala Muhammad disebut salawat Adam. Maka sallallahu ala Muhammad disebut salawat awal. Maka sallallahu ala Muhammad disebut salawat nang pertama. Nah, setelah itu Adam mengucap salawat, ada yang mengatakan salawatnya dibaca Adam harus 100 kali, ada yang memadahakan Adam membaca salawat 10 kali. Dinikahkanlah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang kayapa caranya wallahu Subhanahu wa Ta'ala alam. Setelah selesai, seluruh para malaikat bertasbih, seluruh para malaikat memberikan hadiah kepada Adam dan macam-macam. Macam-macam. Inilah mungkin bahasa kita, bahasa kita dalam perkawinan ada perhiasan, lalu ada orang memberi hadiah sebagai menggembirakan kepada orang yang melaksanakan perkawinan tersebut. Satu hal yang harus kita ingat, Adam mendapatkan nikmat seorang istri karena Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikmatnya itu dari Rasulullah jua. Artinya, kita pun berkat Rasulullah jua dapat bini ini. Berkat Rasulullah jua dapat nikmat ini. Berkat Rasulullah jua dapat ini. Berkat Rasulullah jua dapat nikmat nang ganal ini. Fama min nikmatin wasalat ilaika, fa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasitatuhul uzma. Ini nang poin terakhir yang paling penting. Kata Syekh Ali Al-Khawas, apapun nikmat yang sampai kepadamu, ingatakan itu berkat Rasulullah. Kita dapat bini ke apakah? Ingatakan itu berkat Rasulullah. Dapat nikmat ini, ini berkat Rasulullah. Dapat berkat ini, ini adalah berkat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka perbanyaklah mengingat Rasulullah, perbanyaklah salawat kepada Rasulullah, maka kenikmatan akan banyak datang kepada kita. Hadirin rahimakumullah. Itu dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi ulun dan sampian barataan, dan mudah-mudahan dan berkat kita berkumpul ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita dalam surga dan berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi. Wa bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli. Nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata ad-daimah fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.